Grabe. Grabe, loves niya yung pinya. Pwede palang i-loves yan yung pinya. Ba't di ka na gumalaw, kuya? Ha? Ba't di na ikaw gumalaw? Pogi yan ah. Ano yan? Ha? Ba't parang sa'yo yung pinya yan? Pinya mo yan, loves. Sus. Ano yan? Grabe naman yan, kuyang dading, oh. Daddy, oh. Grabe, loves niya na yung pinya, dading.